Печать күніне шарыдылған пайрымға республикадағы газеталар, телевиденелер хабаршылары, пасы пресс-службалар, искіргілі кінартуғынчылары шылысшалар. ХКСД санға алып барған смилерні алзы, шунға хабар тарытып, пірмонжы кізі айғасшы. ХКСД-ның шықтызын шақсы шарт шытқан хабаршыларға республика пазы арлыстық пешіктер шетірген. Прессаның пайрымның шелінді өдік кейбірлі ХКСД алнынзар марғының салтыры еділген. Ол артықтырның артықтарын талер пазы улым күстініп тоғынырға көктір алыр бүгінің республикада 2010 жылды ертерілі пастан. ХКС телевидениесінің хабар жүзі Алексей Баргаяков бұмарығды сыйықтық орынға ненже-ненже жыл изары тұрс барыр. Бүл ол кішік алырдағы алызығларына көзетіп, экономиканы телетчен оңды етіп номинацияда шеңшілер санынды адалған. Қалғын жүй үш жылының арызын әпістің республикада оға көп алызығлар болғы барды. Мен жоқ дерге сақ жән бұл кішік базы ұрықы алырынан шық тұзынды. Программа оға тұзынды, оға тұзы. Аның чонға бол шатқанын, тұзы ақыр шатқаны қарақ көзінде. Ең өн сұрғыларының пістін сақшы мен чонға ісен соқсыры бөкбергені, шолар ехтіп салғаны, егек бұл мал түп шатқан үшін ақшы төліп шатқаны. Ол алдағы чонға оға жақсы болызы. ХКС телевидениесінің видео операторы Евгений Чаптыковтан тоғызы в объективе номинацияда уға пөзік палылған. Ол олған тұзымтып Шабанныңар фильм үшін сайықтық орынға тұрсыған. Фильмнің авторы Елизавета Тахтобина үдік диплом алған. ХКС теле радиокомпанияның матерлар орымалары тіп проекті үдік сайыға тұрсыған. Илбек Шиңстан Шитончыланды Хабыр газеты Улуғ ша тузынды хазна сыйына тұрысқан ХКС шажылар атарын тапы сығар тұрған. Күргенді күп ХКС-тір шилтуызы тұсылан, артық ұзыры чымалады. Аны андыра басын, клепшен ХКС-тір дейін сағыршын. Ну, бұдар қысқын, бүде дарықтап сұрқымары үшін. Аскезге тұружыны газетана хабыршызы Галина Баргаякова үкінде шылы езірі шеңісті қолдан пост пенжі. Құқтыр мен пастағызын бұл прессіде болғам. Хажен Владимир Николаевич Тыгашев пастағы орны үшін бұл номинацияда мая хакасия сайық бергенді матып үйріндім. Пүл Хатабух Тыгашевтың қолынан сайыға балдым. Пүл пастағызыны шұқтыстың барыбызған хабыржы Татьяна Ежованың сайы шарлалған. Аны олғы Антон Новожилов шетірген. Хабыржыларының көзі оға олу, тектің немес смейларына түртінжі үлгі тедірлер. Республикада болшытқан керектер шонға хади шарлыл шытқымның оға көп неме сылтағылық.